Caerdydd yn ei chadw hi'n dyn. Adladu drwy'r blaenwyr. Delarua o'r bas bwt. Delarua yn cliro. Oedd yn amlwg bod e'n dod rownd yr ochr fyna. Cyfle cynta am bwyntiau i'r ymwelwyr drwy Ciron Mic. Mae'n ymdrech lew gan y maswr, y baneri yn yr awyr. Alun Rhys yn dod o hyd i Sean Moore. Safle arbennig fan hyn gan Gaerdydd. Yr 8 blaen sy'n gyrru yn bwrpasol tuag at linell gais. Pontypool, Alun Rhys sy'n rheoli'r meddiant. Alun Rhys sy'n sgorio hefyd. Y cais cynta yn dod i Gaerdydd. A'r diolch i'r pac cyfan, mae'n siŵr. Y pwysau ar dafliad Evan Wood fan hyn. Mae'n aniben gan Pontypool. A'r brwsion yn cael ei casglu. Fi'n credu gan y clo Tom Cottle. Cottle yn effro i'r cyfle. A Cottle yn croesi. Logan Franklin. Ac uchel i Rhys Cole gwrso. Gystyliaeth yn yr awyr. Yn disgyn i Lucas Delarua. Pêl sydyn, be all Gaerdydd wneud? Allan â hi at Lloyd Lucas sy'n bylchu mewn i'r ddwy ar hugen. Gwaith ardderchog gan y maswr ifanc. Mae yno ar blat. Matty Young allan y Goodchild sy'n hedfan am y gornel. Wel am o'r ffeniad. Wel mae wedi dod yn nodwedd o'i geisio fe ynddo Joe Goodchild. Safle addawol eto i Gaerdydd yn hilio am y pedwerydd cais yna. Ysgarmes ymwydol mynd i lawr. Felly Jason Harris lle ar cyfrifoldeb roi i dîm nôl ar y drod blaen. Aled Ward rownd y gornel. Bron lan at y llinell gais. Newid cyfeiriad. Ben Fry ar rongl. Ben Fry sy'n croesi. Caerdydd yn cyfnodi'r pedwerydd cais. A'r pwynt bonus yna'n ddiogel. Gavin Parry, yr eilydd fachwr, yn dod o hyd eto i'r presenoldeb dibynadwy yna yng nghanol pac Caerdydd. Y capten Sean Moore. Ac eto yn carlamu, yn byrlymu am y lein. Boes y brifddinas, os mae yna bumed. Yn cael ei sgorio gan Gavin Parry. Ond y diolch i'r 8 blaen. Dim yn aml i chi'n gweld boes y brifddinas yn rhacso pac Pontypool. Perfformiad cyflawn gan y tîm cartre. A nhw sy'n mynd â hi o 31 o bwyntiau i 3.